haike tamon himba tini je oja takar jolani incident on oi tini o jaga je khobor na paina bagai phaimani bagai o jaga o takar jolani je borok ni hostel ni superintendent bujago honi khonawoi borok tini a jaga o protest khaika borok superintendent bujak mane hoite ganga protest khaitani borok phungni mairok chajagya student rok maisa jagli ani bagai protest khaitani borok kisa problem sorry problem oi thangka lengka ta mairok chajayan bagai ganga hani bai bong kisa sak mani bagai borok takar jola sakam nogot langjaman pore o jaga refer khai rojaka refer khai rojaman pore sung phayo sokpaika naifeka visit khaika angka bongno blood test o khai kalang hangka nge rang ro kisa kalang hangka gangke sung te saibo kalang hangka je te sun nangka gangke joto kisa salai kalang hangka te sun nangke call khaije sung bai contact khaije sung tongnai asunota aro pati mungle tamoni bagai bok tini obo hakila haro nokhlakya ajaga ngmani hingangke bor ni superintendent bujak mani tei borok je a superintendent bujak mani tei borok protest khaigata bujak mani hoite na protest khaijeni borok iko phungni mairo chajagya angke takto satungni tukmani somoi ba weather rok je nangangke sorkisa komjor ungkhata durbol ungkha rongsrngnai rokta na ni rongsrngnai rok khorochan mungke prince deborma bini hingangke korbok kami tei khorocha hingangke bijoy deborma bini hingangke takarjola ओमफ्राय तिनरो sak jibi sak nanyago sok panya rok khorok bose tini khorok ni sokpayo ओमफ्राय te khorok bose gobo haike sak dera mung dera tai ajago takarjola sakhamnago tai 20-25 jona moton kalai khafo inga borok no release khai rijaka borok normal angkha borok serious angor sokpaika tabuk sak jara o tungko takar jola sak nanyago tongai borok ke tabuk obo hai sak na inogo de klai jakho borok no tabu release khai rika ni khonao sing khobor na mani gangke singoja tak jesa jok tongora khata pati mungno tuinai phainai sallogo nang TSF buntu hakte tam yatri na hajanai sing to TSF to sing sigangni simino agini simino basai phayo dofani samung bagai student ni bagai gangke sing tabu basai thangnai ingka ulo basai nai ingka amon tui sing chesta khainai sing nainai sing basanai bor ningklok sing kom tonglak sing basanai TSF